بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам: «ما تركت بعدي في الناس فتنة أضر على الرجال من النساء». Сайл тӀехь нахана юккъехь фитан дитина ма дац ас, тегаршна зударелла а зене долуш. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам: «فاتقوا الدنيا واتقوا النساء». Дуьненах ларлолаш, зударех а ларлолаш. Бусулба стаг зударех ларваллур вац, уггар хьалха цо шен бӀаьрг ларбеш ца хилча. ХӀунда аьлча шен чаккхе хастаме мел боцуш болу белхан юьхьиг иза хьажар ду. ШаӀиро ма-аллара: «كل الحوادث مبناها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر». Массо а вон белхан юьхьиг иза хьажар ю, дукхах йолу цӀе а кегийчу суйнех ю. «والمرء ما دام ذا عين يقلبها في أعين الغيد موقوف على الخطر». Стаг ша хьежош болу бӀаьрган да мел ву, мехкарий бӀаьргаш чу, кхерамехь ву. Цундела вайн бӀаьрг ларбан гӀо дер долуш долу цхьацца бахьанаш хьахор ду вай, АллахӀ пурбанца. Уггар хьалхара дерг, и бӀаьрг ларбар дуьйцуш долу аяташ а, хьадисаш а ахь хьайна дагадахкийтар. Хьайна хьарам хӀумане хьажа хьайна дагадеача, АллахӀ дош а, элчан дош а, Ӏалайхиссалам, ахь дагадаийтар, иза цхьа бахьана ду, цо хьуна бӀаьрг ларбеш гӀо дер ду хьуна. Масалан, царах ду АллахӀ дош а: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم», бохуш долу дош ахь иман диллинчу нахе ала ахь, ай пайхамар, шайн бӀаьргаш, шайн бӀаьрсинош охьахьовсаде алий. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам: «فزنا العينين النظر», шин бӀаьргийн зина иза хьажар ду аьлла. ТӀаккха цхьа цӀеххьаш бӀаьрг кхетарх лаьцна шега хаьттича пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла: «اصرف بصرك», хьайн хьажар дӀахьажаде. Цхьа цӀеххьаша хьайн кхета ца безачу бӀаьрг кхетча, тӀехьоьжуш ма Ӏе, хьайн бӀаьрг дӀаберзабе. Иза хьалхара долу бахьана ду. Аят а, хьадис а бӀаьрг ларбар дуьйцуш долу, иза дагадаийтар, иза хьалхара долу бахьана ду. ШолгӀа дерг, АллахӀе ахь дехар, хьайн бӀаьрг ларбеш гӀо де аьлла, оцу фитнате хьо ма вожийта аьлла, оцу фитнатах хьо хьалхаваккха аьлла, ахь АллахӀе дехар. АллахӀ боху шен пайхамар меттехь: «يا عبادي», хӀай сан лай, «كلكم ضال إلا من هديته», шу хӀора а тилавелла ву, ас нисвинарг воцург. «فاستهدوني أهدكم», соьга шаьш нисдар деха, ас нисдер ду шу. АллахӀе ахь хьо ларвар дехча, АллахӀа ларвер ву хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доӀанехь доьхуш хилла, иштта доӀа деш хилла цо: «اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي», я АллахӀ, со хьоьцийна ларло сайн хазар вонах а, «ومن شر بصري», сайн гар вонах а, олий пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша пайхамар волуш ша доӀа деш хилла. И шолгӀа долу бахьана ду. Вайн бӀаьрг ларбан гӀо дер долуш долу шолгӀа хӀума ду иза. КхоалгӀа дерг, хьуна хаар ахь дагадаийтар. АллахӀана хьо гуш вуй, АллахӀ хьуна тӀехь ницкъ кхочуш вуй, ахь дӀа мел боккхуш болу ког а, ахь мел хьажош болу бӀаьрг а АллахӀана гуш буй хьуна хаар, ахь иза хьайна дагадаийтар ду. Дала боху Къуръан чохь: «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور». АллахӀ хууш ву, къайлаха хьоьжуш долу бӀаьргаш гуш ву АллахӀ, хууш ву, «وما تخفي الصدور», дегнаш хьулдеш дерг хууш ву. ДиълагӀа долу бахьана. Оцу бӀаьрго къематдийнахь хьайна дуьхьал дер долу тешалла ахь дагадаийтар. АллахӀ боху Къуръан чохь: «حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون». Оцу жоьжахати улле уьш дӀакхаьчча, цара лелош хилларг дуьйцуш царна дуьхьал тешалла дер ду хьуна церан хазаро а, церан бӀаьрсинаша а, церан дилханаша а. Тахана дуьнен чохь хьо шен самукъадаккха гӀерташ, ахь хьарам хӀумане дӀайса хьежийна болу бӀаьрг а эхартахь, къематдийнахь хьуна дуьхьал тешалла дер долуш бу. ПхоьалгӀа дерг, АллахӀ векал дина хьуна тӀехӀиттийна долу малайкаш ахь дагадаийтар, хьан Ӏамалш ягаръеш, дӀаязъеш долу малайкаш ахь дагадаийтар. Дала боху Къуръан чохь: «وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون». АллахӀа шуна векал дина тӀехӀиттийна малайкаш ма ду шун Ӏамалш ягаръеш. АллахӀан гергахь сийлахь долуш малайкаш ду уьш, шун Ӏамалш ягаръеш, дӀаязъеш. Аша лелош дерг хууш ма ду уьш. ЯлхалгӀа долу бахьана. И Ӏеса хӀума ахь шен букъа тӀехь деш долу латтано хьуна дуьхьал дер долу тешалла ахь дагадаийтар. Эхартахь латтано а ахь и шена тӀехь Ӏеса хӀума леладарна хьуна дуьхьал тешалла дер ду. Иза ахь дагадаийтар. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يومئذ تحدث أخبارها». Цу дийнахь оцу латтано шен хабарш дуьйцур ду. Цунна тафсир деш Ӏеламнаха аьлла, латтано тешалла дер ду хӀора лайна а дуьхьал. ХӀокху дийнахь сан букъа тӀехь хӀара Ӏамал йинера хӀокхо бохуш, иштта цо мел йина йолу Ӏамал юьйцуш, цунна дуьхьал тешалла дер ду аьлла латтано. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг, марха кхабаргахь соввалар, тӀаккха Къуръан дешаргахь соввалар, суннат ламазашкахь соввалар. И шадерг а АллахӀа цунах бахьана а дина, лай, меженаш ларъечу бахьанех ду. Ткъа бархӀалгӀа дерг а, и бӀаьрг ларбича хьуна цунах хуьлуш болу пайданаш ахь дагабаийтар. Уггар хьалхара болу пайда бу хьуна иза АллахӀана хьо муьтӀахь хилар ду, бӀаьрг ларбар. ТӀаккха деган синтем бу иза, бӀаьрг ларбар. ТӀаккха дага тӀебогӀуш болу шайтӀан некъ дӀакъовла бӀаьрг ларбаро. ТӀаккха Ӏилма Ӏамош таг валахь, Ӏилма Ӏамо цунна атта хуьлу бӀаьрг ларбеш и таг валахь. Ӏилма лохуш долу бахьанаш АллахӀа нисдо цунна. ТӀаккха дегӀан лаамех дог хьалхадоккху. ДегӀан лаам керара доккху дог оцу бӀаьрг ларбаро. ТӀаккха юха ахь бӀаьрг лар ца бина, юха оцу тӀехь догӀуш долу цхьацца эрча хӀуманашна чу вожарх ларло хьо, хьо бӀаьрг ларбеш хилча. ТӀаккха ахь бӀаьрг лар ца бина, хьуна эхартехь хила хир долу Ӏазапах хьалхаволу хьо, ахь дуьнен чохь хьайн бӀаьрг ларбича. И санна долу, и бӀаьрг ларбича хьуна хуьлуш долу и стоьмаш, хьуна хуьлуш болу и пайданаш дагабаийтар ду. ТӀаккха исслгӀа дерг а, хьайн дегӀаца ахь къахьегар, хьайн дегӀ Ӏамадар бӀаьрг ларбан. Дала Къуръан чохь боху: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Сан дуьхьа къахьегнарш шайн мостагӀашца а, шайн дагӀмашца а, аса царна сайн некъаш нисдер ма ду, сайн некъа тӀехь уьш чӀагӀбер ма бу, нийса некъа тӀе уьш хӀиттор ма бу, боху АллахӀа. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: «ومن يتصبر يصبره الله», собаре хила хьаьжнарг АллахӀа собаре хуьлуьйтур ву, АллахӀа собар лур ду цунна. ТӀаккха итталгӀаниг, иза хьайн дӀахьажа ца мегаш долу хӀуманаш долчу ца лестар, дукха зударий болуш йолу метте ца лестар, тӀаккха иза дукха и хьарам хӀума хьайн гур долу меттех ларвалар ду итталгӀа дерг. А цхьайтталгӀаниг иза уггар пайда дерг а, уггара чӀогӀаниг а ду, иза зуда ялор ду. Пайхамара ма-аллара, Ӏалайхиссалам: «من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر». Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам, шайх зуда яло ницкъ кхочуш волчо зуда ялайойла аша, бӀаьрг ларбарна иза гӀолехь ду шуна. ТӀаккха шийтталгӀаниг иза АллахӀ дукха хьехавар. АллахӀ дукха хьехаваро шайтӀанах ларво хьо. ТӀаккха кхойтталгӀаниг иза хьурул-Ӏийнаш дагабахкийтар ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: «ولو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض لأضاءت ما بينهما». Ялсаманин охӀланах йолу цхьа зуда лаьттан охӀлане хьаьжчи, оцу шинна юккъехь мел дерг сел доккхур ма дара цо, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалам. Тахана ахь дуьнен чохьа хьарам хӀуманех хьайн бӀаьрг ларбича, АллахӀа ялсамани совгӀат дина цига чохьа, хьайн хир болу хьурул-Ӏийнаш ахь дагабахкийтар, иза кхойтталгӀа долу бахьана ду. ТӀаккха тӀаьххьара шен бӀаьрг хьарам долчу хӀуманех ларбина волу стагана АллахӀа цо шен бӀаьрг цунах ларбина долу хьарам хӀуманел дика а долуш хьанал хӀума нисдер ду цунна. Пайхамара ма-аллара, Ӏалайхиссалам: «إنك لن تدع شيئا لله عز وجل إلا بدلك الله ما هو خير لك منه». Ахьа цхьаллиг цхьа хӀума АллахӀан дуьхьа дуьтур ма дац, АллахӀа цуьнан меттана цул диканиг хьуна луш бен. Цундела тахана хьарам хӀуманех шен бӀаьрг ларбинчунна АллахӀа хьанал долуш, цо шен бӀаьрг цунах ларбина хилла болу хӀуманел а дика хӀума лур ду цунна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.